Kiyamotor moidanot zai isaf óibo zar. Dóradóri óile Allah ufai nai de tar. Ére zodi dóradóri ó, honikkattú basibar surot nai bazi ól. E thaim yíanot Allar nobir ummot ókkol zetór mazé gamor doijjar mazé dhubibo, ene ene hostot tákite, tákite, tákite Allar hañsé honikkaye sual gorí no faribó de Allah. Añáráre e kiyamotor maçor azab ín to sói no farir. Añáráre ekka gorí óre jahannamot diya foille jahannamot de fela, jonnotot diya foille jonnotot de fela, ekka hisab kitab fán gorí fela. E hotágan Hozorot Adom alaihissalam óite loi Hozorot Isa alaihissalatu wassalam foijjonto honó poigambore himmot no goríbo, honó poigambore no goríbo. Yar fore aiyóre Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor hañsé zettór mazé aiyóre bóle dhak maribó, Allar Habib, tuñí ekka goríyore Allar hañsé sual goró de, añáráre ekka goríyore hisab kitab fán loi, jonnotot diya foribó de ibáre jonnotot de felaito hoó, jahannamot diya foribó de ibáre jahannamot de felaito hoó. En zettór mazé hoibó bóle, Allar nobi zaiyóre, Allah Rabbul Alaminor samne zaiyóre sóidat fori zaibói. Tunor mazé sóidat foriyóre Allar nobir ummot ókkolólla sual goríbo. Zettór mazé bóle Allar nobi dunu sukor faní zari di diyóre hañdibo, etunor mazé Allah Rabbul Alamine dhak maribó de, ó añár Habib, ارفع رأسك ولسوف يعطيك ربك فترضى. Ó añár Habib, añí tuáñre razi goríballa buliyóre, añáttu zendilla zendilla gorá foré, endilla endilla goríballa toiyar. Hozorot Isa alaihissalatu wassalam ek dinna rasta bái añçedde eçé uggúa doriyar mazé uggúa bicí cúndor fattór lot óiye. Saité suité, saité mone hoó de endilla fattór. Isa alaihissalam Allar hañsé sual gorédde, "Ó Allah, tui endilla cúndor fattór banai zanós de niya?" En hoiyé mottor Allah hoódde, "Ó Isa, fattórottú uggúa bari mar." Fattórottú uggúa ki mar? Bari zettór mazé maijjé, fattór uggúa báñgiyóre bóle dui tukura óigiyé. Ebela dui tukura óiyore saádde, eçé uggúa manúic Allar zikir gorér. Ebela zettór mazé Allar zikir gorér, Isa alaihissalatu wassalame taajjub óiye. Isa alaihissalatu wassalame manúiccúare hoódde, "Ó bái, aziya tuñí fattór bútore Allar ebadot goródde ho bosór óiye?" Hoódde, "Añí hoódde 500 bosór óiye Allar ebadot gorídde." Ho bosór? 500 bosór. Toi tuáñr rizik? Hoódde, "Yar mazé hoódde Allah Rabbul Alamin uggúa gas raikké niya, gasór mazé hoódde duwá angur dóre. Azinna duwá, binna duwá." Hoódde, "Añí entún hoódde uggúa háile hoódde búk mori zagói, ar uggúa háile hoódde tirac mori zagói." Hoódde, "En niki?" Hoódde, "En." Isa alaihissalam taajjub óiyore Allar hañsé sual gorédde, "Ó Allah, duniyair mazé yattún aró bicí ebadot gorí faribó de endilla bonda ar asé né hono hoibó?" Kiyá? 500 bosór foijjonto íbattún no bátor sinta, no hooror sinta, no thiañ foicár sinta, no fuain cúaindor sinta, no biyaramor sinta. Íba 500 bosór foijjonto e fattór íbar bútore Allar ebadot gorí gorí nizor zindigiré háraiyé dé. Yárfore dui lombórot zai, duniyar mazé zettór uggúa Allar bonda óibo, íba zodi nobi no óile, íba duniyar mazé zindigi goríbar cómot mazé íbattú guná ói zaibói. Íbattú to guná óibar honó surot nái. Kiyá? Íba baáre dhéli no faillé guná keéngorí goríbo? Endilla goríyore 500 bosór ebadot goijjé dé, íbattún aró bicí ebadot goróiya bonda duniyait no táibo falla buli hoi Allar dorbaror mazé zettór mazé sual goijjé, Allah Rabbul Alamine dhak mare dé, "Ó Isa, íbaye 500 bosór ebadot goijjé dé, inor suab tottú bicí lager niki?" Ó Allah, duniyair mazé yattún aró suab hamaiya bonda duniyair mazé no tákibo. Allah Rabbul Alamine dhak mari hoódde, "Ó Isa, Añár nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor hodún ahéri zobanar ummot aibó, ítara 500 bosór boc no faibó, ítara 60 de 70 bosór boc faibó de, yáttu bicí no faibó. E 60 de 70 bosór boc faiyóre ebadot goríbo de. Aññí Robbul Alomine tarare uggúa rait di de, e rait ibár mazé zodi tara ebadot goré de óile, añár bonda ibáye 500 bosór ebadot goijjé de, yáttun aró bicí suwab tara ek raitor mazé faibó. Ek raitor mazé hocót bosóror ebadottún bicí faibó de? 500 bosór. Tóile Romzan Córiforé Allah Robbul Alomine dami banaiyé. قد أظلكم شهر عظيم، شهر مبارك، يزيد فيه رزق المؤمن. E mac ibá bicí borkot wala mac. Ibár mazé Allah Robbul Alomine Allar bonda ókkolore rizikore foragot gorí de. Tóile Romzan Córiforé Allah Robbul Alomine bicí fozilot wala banaiyé. Dui lombor or mazé aiyóre Lailatul Kodoror raitore bicí fozilot wala banaiyé. Tin lomborot aiyó, beggúnottún aró din ókkolor bútore cúkkurbar hoddé din yían boro. Cúkkurbaror din yían boro. Ze honó uggúa manúic e cúkkurbar din jumar nomazor age adai goríbo, íbar sámne aibó de cúkkurbar foijjonto zedún sógira guná goríbo, e sógira guná ín Allattún maf saá sára maf gorí de félaibo. Cúdu nomaz fán adai goillé óibo. Tóile cúkkurbaror dinor dam ekka ekkán bicí. Aró asé. Sair lomborot ai, Allah Robbul Alominor mosjid asé de ér bútore ek lomboror mazé Mokka Córif, ek lomboror mazé Baitullah, dui lomboror mazé Mosjide Nobowi. Zedún duniyair mazé mosjid ókkol asé, ínor bútore e din yían bicí afzol. Keén afzol? Ze honó uggúa manúic Hérom Córifor mazé ek ottó nomazor adai goríbo, Allah Robbul Alomin manúic íbare 1,00,000 ottó nomazor suwab dibo. Añárar e mosjidor mazé 1,00,000 ottó foillé zedún suwab, Hérom Córifor mazé ek ottó foillé edún suwab. Ar ze honó uggúa manúic e Mosjide Nobowir mazé ek ottó nomazor adai goríbo. Hoçé? Mosjide Nobowir mazé ek ottó nomazor adai goríbo, Allah Robbul Alomin manúic íbare 50,000 wokto oinno mosjidor mazé nomaz foillé zedún suwab faibo, edún suwab ek ottór mazé dibo. Tóile Baitullar ódde Mosjide Nobowir ekka ekka dami bicí banaiyé? Bout bicí dami. Dec ókkolor bútore yó diyán bicí dami dec asé. Ek lomboror mazé Mokka Córif, dui lomboror mazé Modina Córif. Mokkare Mokka hoilé beizzoti óibo. Mokka Córiforé honikka izzot dicé, Mokka en hoódde óile beizzot óibo. Izzotor lebel loiyóre íbare Córif hoiyóre hotá yián baza diya foribó. Modinare turor mazé Modina hoilé beizzoti óibo. Íbar fúañti Córif hoódde jinis yiánoré baza diya foribó. Iín beggúnore Allah taala bicí dami banaiyé. Allah Robbul Alomin fórictha ókkolor bútore Jibril Aminoré dami banaiyé. Asmanor mazé hodún fórictha asé, iín Allah bade honikka no zane. Baitullar uzu uzu asmanor ekkán mosjid asé, ziyánore Baitul Mamur buli hoó. E Baitul Mamuror mazé Añára fañs ottó nomás fori de no niya? Baitul Mamuror mazé Allah Rabbul Alaminor fírista ókkole nomás fore. Ó to fañs ottó beggún. Ek ottór mazé ze fírista gín Baitul Mamuror mazé nomás foijjé, ítara bóle kiyamot aiyé foijjonto abar Baitul Mamurot zaiyóre nomás foribálla cúzuk nái. Tóile fírista hodún asé fán lager? Ar Baitul Mamur yían eçé zobinot no asmanor uore, yían hottór óibo fán lager? Edún fírista ókkolor bútore beggúnottún aró dami fírista, fozilot wala fírista Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam. Yar fore aiyóre nobi ókkolor bútore, poigambor ókkolor bútore, añárar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam, íba beggúnottún aró fozilot wala. Yar ottú ar nái. Keén fozilot wala añárar nobi? Yián to giyói de Rojob macot Allar nobi Meeraj Corif gil. Ebela Meeraj Corif zaibar cómot mazé Hozorot Jibril alaihissalatu wassalamore fúañti loil. Jibril alaihissalatu wassalame zaite, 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 zaite sát tokka asmanor uore uçí, ér ekkán thíkana asé de, ér ekkán isthecon asé de, ziyánor nam Sijrotul Muntaha hoiyóre nam asé. Sijrotun mani óilde boroi gas, enteha mani céc cima. Ei yar mazé zaiyóre Jibrile hoódde, "Ya Rosulallah, yián to óite añí onor fúañti zai no faijjum, onottú háliga za foribó." Étunor mazé Allar nobiye dhak maredde, "Ó Jibril, tuñí añáre añár góttu lótiyoré Baitul Mukaddos foijjonto, Baitul Mukaddosottún foóila asman, foóila asmanottún dusára asman, engoitte engoitte añáre Sijrotul Muntaha foijjonto tuñí añár fúañti accíla de, añáttu dhor no accíl, bói no accíl. Yián to tuñí ikká zaiba gó hoódde, íba hondilla hotá, añár fúañti tuáñttú za foribó." Étunor mazé Jibril Amine hoódde, "Ya Rosulallah, añí yián to zodi se uggúa hañi zodi mari dóile, Allar nuror jalaliyot hoódde añár 600 fak asé de beggún furiyóre sái zaibi. Onottú yián to háliga za foribó, añí zai no faijjum." Allar nobiye hoódde, "Ze takot tuáñttú nái, takot yián añáttu asé néki? Tuñí eilla uggúa powerful ónor baade, ze Jibrile diyán fak bicái dile gura duniyai gúri zagói, e Jibrilottú 600 fak asé de, e 600 fak iín zodi furi zargói de óile, añí Muhammador hon dam añí keéngorí zaiyum?" Jibril Amine hoódde, "Ya Rosulallah, zai soón, onoré Allaye zaito hoiyé, one Allar hotá no mani no faribá. Añí zai no faijjum de." Étunor mazé Allar nobiye zargói, honó dhaáttun honókkan Allar nobittú agat no. Zaite, zaite, zaite Allah Rabbul Alaminor arcó ziyán asé, yíanor geidor guijjat zaiyóre bóle Allar nobiye zutaré kúlibálla bóliyóre sar. Ebela zettór mazé zuta kúlibálla bóliyóre sar, Allah Rabbul Alamine dhak marer, "Ó añár Habib, aziya tuáñttún engúriyóre ká zuta kúliyóre góla forer, kené e zuta ká kúli felor?" Étunor mazé dhak marer de, "Ó Allah, añí Musa alaihissalatu wassalamor ekkán góthona zani. Musa alaihissalatu wassalam zettór mazé Kuhe Turot uçíballa sail, e Kuhe Turor mazé zaibar cómot mazé zettór mazé zuta loi zaiballa sar, te miyalor mazé tui Allaye dhak maijjós de no né? يا موسى فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى. Ó Musa, tui hoçé zuta loiyóre uçí zor goi, zutaré ekká goríyóre kúliyóre uth. Zutare kúliyore uçé, ze faáror mazé tui uçór, íba bicí izzot wala, bicí corafot wala. Aziya zodi Musaye Kuhe Turor faáror mazé zuta loi uçí no fare de óile, añí Muhammode keéngoríyore tor arcór mazé zuta loiyore goliyum? E hotágan báfiyore hoó de añí zuta kúliyore aibólla saidde. Etor mazé Allar nobi, Allah Rabbul Alamine dhak mare de, "Ó añár Habib, añí Musare zibá zuta kúliyore uiththé hoiyí, e Musa zuta kúliyore zodi uçé de óile, Kuhe Turor mazé ziín meçi asé, iín bicí dami. E Kuhe Turor meçir mazé baziyore, hoó de añí Musare dami banaibálla buliyore saiyí de." Haré dami banadde? Musa alaihissalatu wassalamore Kuhe Turor meçir mazé bazaiyore Musa alaihissalamore dami banaiyé de. Yiántu nobuwotor, nobuwot faiyore Musa alaihissalam nobi boinné de yá, Kuhe Turor mazé zaiba de. Ó añár Habib, tuñí zuta no kúllo, zuta no kúllo. Kiyá? Añár arcó ziyán asé, yíanot arzu gorédde. Yíanottún arzu lagedde bóle, yíanottún tamanna lagedde. Tuáñr zutar mazé hodún meçittú aibar cómot mazé, zobinottú aibar cómot, eçe hodún dúil boijjé de uá, eçe hodún balu boijjé de uá. E balu iín bóle añár arcót baziyore, arcót dami bonibálla saádde. Tóile Allar nobir dam ekka ekka asé né bicí asé? Zar nobir balu baziyore hone dami bonedde? Arcó dami bonedde. Étolla Allar aref ókkole formadde, "بعلم الله راه هدی از دو قدم بیش نیست. بعلم الله راه هدی از دو قدم بیش نیست. یک قدم بر نفس و دل، دوسری بر کوی دوست." لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد از هدی بزرگا توئی قصہ مختصر. Allar aref ókkole formadde, Allar nobir tarif añára goitté, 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 goitté furai no faijjum. Baiththá hotá, Allah bade dui lombor or mazé Allar nobi. Allah bade dui lombor ot no bóle. Allar nobi. Allar nobir dam ekka ekka né bicí? Duniyair mazé zedún mokluk Allah Rabbul Alamin banaiye, zedún mokluk asé, iín beggúnottún Allare razi gorí duniyaittú za foribo. Allare, zará to jahannamot no zaibo, jonnotot no zaibo, mokluk zará asé, hayowanat, ítara yó 24 gónta Allah Rabbul Alaminor tosbih gorát táke. وإن من شيء إلا يسبح بحمده. En hono sis nai zibáye Allar tarif no gorer, Allar tosbih no gorer. Kiyá gorer ká? Allare razi goríballa. Allar bonda ókkolottú Allah Rabbul Alaminore razi gora foribo. Añárar kanun de, zibáre razi gora fore, íba macuk. Zibáye razi goríballa mehénnot gore, íbare hoó de acek. Razi zibáre gora fore, íbare hoó de macuk. Zibáye razi goríballa mehénnot gore, íbare hoó de acek. Duniyair mazé zedún mokluk Allah Rabbul Alamin banaiye, beggún acek, Allah Rabbul Alamin macuk. Kintu bóle añárar Habib jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, íba bóle macuk, Allah Rabbul Alamin íbar acek boinne. Tóile buzá zadde, duniyair mazé zedún mokluk asé, iín beggúnottú Allare razi gora foribo. Allah bóle nize baze Allar nobire razi goríballa bóli kucíc goríbo. Háliya kiyamotor maçot zettót mazé Allar bonda ókkol óiranir mazé fori zaibói. Allar aref ókkole formadde né, kiyamotor moidanot zai isaf óibo zar. Doradori óile Allah ufai nai de tar. Ére zodi doradori ó, honikkattú basibar surot nai bazi ól. E thaim yíanot Allar nobir ummot ókkol zettót mazé gamor doijjar mazé dhufibo, ene ene hostot tákite, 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 Allar hañsé honíkkaye sual gorí no faribó de Allah. Añáráre e kiyamotor maçor azab ín to sói no farir. Añáráre ekka goríyore jahannamot diya bóille jahannamot de fela. Jonnotot diya bóille jonnotot de fela, ekka hísab kitab fán gorí fela. E hotágan Hozorot Adom alaihissalam óite loi Hozorot Isa alaihissalatu wassalam foijjonto honó poigambore himmot no goríbo. Honó poigambore no goríbo. Yar fore aiyóre Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor hañsé zettót mazé aiyóre bóle dhak maribó, Allar Habib, tuñí ekka goríyore Allar hañsé sual goró de, añáráre ekka goríyore hísab kitab fán loi, jonnotot diya foredde íbare jonnotot de felaito hoó, jahannamot diya foredde íbare jahannamot de felaito hoó. En zettót mazé hoibó bóle, Allar nobi zaiyóre, Allah Rabbul Alaminor samne zaiyóre sóidat fori zaibói. Tunor mazé sóidat foriyóre Allar nobir ummot ókkolólla sual goríbo. Zettót mazé bóle Allar nobi dunu sukor faní zari di diyóre hañdibo. Etunor mazé Allah Rabbul Alamine dhak maribó de, "Ó añár Habib, irfa ra'sak, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Ó añár Habib, añí tuáñre razi goríbolla bóliyore, añáttu zendilla zendilla gorá foré, endilla endilla goríbolla toiyar. Tóile Allar nobir dam ekka ekka né bicí? Bout bicí. Añí foila cúrur mazé dami hoiyí de Romzan. Dui lombóror mazé Lailatul Kodor. Tin lombóror mazé hoiyí de cúkkurbaror din. Sair lombóror mazé hoiyí de Baitullah. Fañs lombóror mazé hoiyí de Mosjide Nobowi. Só lombóror mazé hoiyí de Mokka Córif. Sát lombóror mazé hoiyí de Modina Córif. Ancto lombóror mazé hoiyí de Jibril Amin. No lombóror mazé aiyóre hoiyí de haré? Allar nobiré. Hozon óiye? Nozon. 10 zon óile ki ó? Kamel ó hoó de na, silla ola, jomatot zaibar somot abar 10 zon óile añárattún uggúa boinné jomat. Hoó né no hoó? Tilka asharatun kamila. Kuran Córifor mazé asé. 10 zon óile bóle furussaf ó. Allah Rabbul Alamin e nouwan sis hínoré enguriyóre dami banaiyé de, endilla izzot wala banaiyé de, Allah Rabbul Alamine Kuranor usilaye. Kiyór usilaye? Kuranor usilaye. Añárar bútore hodún hoó de Allar nobi dami bicí Kuranottún aró. No. Allar nobi mokhuluk, Kuran mokhuluk no. Kuranor mazé ze fistá dahá zar, habos hín mokhuluk de. Kuranot zibá Allar kalam hoór, Allar hotá ziín hoór, hín mokhuluk no. Tóile mokhuluk zibá zodi mokhuluk no óile, mokhuluk íbattún dami ói faribó né? No faribó. Hoó de huzur, eçé ekkán sual asé de, Allar nobiré duniyair mazé de feçónor baade na Kuran ibá nazil óiye? Tóile nobi age Kuran fisé. Hé, nora? Nobi age Kuran fisé zodi ódde óile, Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor mazé formar de, "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." Ó mor forictá ól, añí uggúa duniyailla buliyóre hólifa banaibálla buliyóre sair. Tóile haré banaibálla saiyé? Adom alaihissalatu wassalamoré banaibálla saiyé de. Adom alaihissalatu wassalam ki duniyair mazé age aiccé né ki Allar nobi age aiccé? Allar nobi ar fisé aiccé, Adom alaihissalam age aiccé. Adom alaihissalatu wassalam zodi age aiyé de óile, e Adom alaihissalatu wassalamoré banaibálla buliyóre mocuwara goijjé de, ibá Kuran Córifor ayat diyóre sabit goijjé né no goré? Goijjé de óile Adom alaihissalatu wassalamoré banaibar agottún Kuran asé né nái? Accíl né? Tóile Allar nobi age ór né Kuran age ór? Kuran age, Allah Rabbul Alamine e nouwan cizore dam, ze cizore dami buzor, in beggúnore Allah Rabbul Alamine Kuranor usilaye dami banaiye de. Kene? Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor maze formadde, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Allah Rabbul Alamine Kuran Córif ibáre nazil goijjé de Romzan macot. Kuranore nazil goijjé de hon macot? Romzan macot. E Romzan macor maze Kuranore nazil goijjé. Ere bútore zibá Lailatul Kodor buli hoór, Lailatul Kodor dir ratiya Allah Rabbul Alamine Kuran ibáre nazil goijjé. Ek lombor maze Romzanot nazil goijjé, dui lombor maze hondin nazil goijjé? Lailatul Kodor din nazil goijjé. Tin lombor maze cúkkurbar din, dinor maze nazil goijjé. Hondin nazil goijjé? Cúkkurbare dinot. Yehón ekkán sual aiyé de. Allah Rabbul Alamine to Kuran ibáre duniyair maze fathaiye de. Allar nobir 23 bosór zindigi, ziyan accíl nobuwotor zindigi, yiánor maze olfo olfo goríyore duniyair maze laimmé. Tóile Kuran Córif ibá Romzan Córifor maze nazil óiye buli hoór, Lailatul Kodor din ratiya nazil óiye buli hoór, cúkkurbar din nazil óiye buli hoór, ibá hondilla hotá? Allah Rabbul Alamine Kuran Córif ibáre nizor apna zagattún samaye duniya ziyan añára dekír de asman asé yá, e asman yiánor maze nazil goijjé de Romzan Córifot Lailatul Kodor din ratiya. Romzan Córifot Lailatul Kodor din ratiya. Entú abbar entú olfo olfo aiccé de. Age ek kumatar maze gura Kuranore Allah Rabbul Alamine ebbe samaye duniya ziyan, ebbe añára dekír de asman asé yá, asman yiánor maze lamai. Etolla Allah Rabbul Alamine Kuranor usilaye Lailatul Kodorore dami banaiye, Romzan Córifore dami banaiye, cúkkurbarore dami banaiye. E Kuran ibá nazil óiye de Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor uore e Jibrilor maiddome, har maiddome? Tóile Jibrile Kuranore ainné de etolla Jibril dami boinné. Zar uore Kuran nazil óiye íba óilde janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam. Etolla buliyore Allar nobi dami boinné. Allar nobiye zindigi haçaiye de duiyan zagat, howan zagat? Ek lomboror maze Allar nobi duniyair maze foida óiye de Mokka Córifot. Entún 53 bosór cómo haçonor baade 10 bosór zaiyóre Modinar maze haçaiye. 53 bosór, 13 bosór zindigi yián. Allah Rabbul Alamine yiánor maze zedún Kuran Córif ókkol nazil goijjé, beggún Mokka Córifor zominor maze nazil goijjé. Beggún hoçé nazil goijjé? Mokka Córifor zominor maze nazil goijjé. E Mokka Córifor zominor maze nazil goijjé de. E Mokka Córifor maze beggúnottún ar ekkán dami mosjid asíl, yián ki? Herom Córif. E Herom Córifor maze Kuranore nazil goijjé. Tóile nobiye dami boinné de Kuranor zoriya, Jibril dami boinné de Kuranor zoriya, Mokka Córif dami boinné de Kuranor zoriya, Baitullah dami boinné de Kuranor zoriya. Abbar zettót maze Mokkattún hijrot goríyore Modina zaiyóre 10 bosór zindigi haçaiye. E 10 bosóror zindigi yiánor maze Allah Rabbul Alamine Kuranore nazil goijjé de Modina Córifor maze. E Modina Córifot Kuranore zettót maze nazil goijjé, Allah Taala Modinare dami banaiye. Modina Córifor maze zettót maze Kuran nazil óiye, Modina Córifor ziyán Mosjide Nobowi asé, yiánore Allah Rabbul Alamine dami banai diye. Fottí ekkán ciz dami boinné de har zoriya? Kuranor zoriya. Aziya ze Kuranore sinar maze loiyóre musolmanor fuainde aziya mosjidor maze nomaz forar, modorasar maze fanna forar, moktobor maze fanna forar, modorasar maze fanna forer, duniya yiánor maze Ruáingga koumor nozoror maze e fuain ín oinno zonottún aró beci hínsa. Óile keén óibo? Allar nobi formar, قال النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobir hañsé sahabi uggwá zai sual gorédde, "Ya Rosulallah, Boni Israilor zomanar mazé duwá manúic, howá manúic, duwá manúic. Uggwá óiye de ebadot guzar bonda, zibáye raite raibót tahajjudor nomaz fore, dine dinbór ruza raké. ويصلي المكتوبة, íbaye Allar foroziyat ziín asé, ín beggún adai goré. Raite raibót tahajjudor nomaz fore, dinor mazé nofoliya ruza raké. Allar foroziyat zedún asé, ín beggún adai goré. Atikká tin din zali goré de no. Silla uggwá bosóre ebbar zaiyóre inot goré de no. Nizor fura zindigi haçai félaiye de íbaye, raite raibót tahajjudor nomaz fore, dine dinbór ruza raké, Allar foroziyat ziín asé, nomaz, ruza, zakat, hóoc, iín beggún ki goré? Adai goré. Ar uggwá manúic óilde íba alem. Íba ki? Alem. Íbaye ويصلي المكتوبة ثم يجلس فيعلم الناس الخير. Hóde manúic íbaye cúde Allar foroziyat ín adai goré, adai gorónor baade manúic íba boiyóre manúic ókkolóre bálair taalim de. Bálair ki de? Taalim de. أيهما أفضل؟ Ene bútore honna bála beci? Ene bútore honna bála beci? قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن فضل العالم يصلي المكتوبة ثم يجلس فيعلم الناس الخير كفضل العابد الذي يصلي المكتوبة ويقوم الليل ويصوم النهار كفضلي على أدناكم. Ó mor sahabaye keram ókkol, ze alem uaye cúde foroziyat ín adai goríyore, moktobor mazé boiyóre manúic ókkolóre Kuran cíkka de, mosjidor mazé taalim di diyóre manúic ókkolóre hedayotor rasta dahái de, modorasar mazé Kuran cíkka de, hádis cíkka de de, e alem íba, zibáye raite raibót tahajjudor nomaz fore, dine dinbór nofoliya ruza raké, Allar foroziyat zedún asé, ín beggún adai goré, ítara dunú zonor bútore alemor fozilot hoddúr hoi farone? Hóde añí loiyóre tuáñrar bútore zibá añár ummot beggúnottún aró niroc asé, íba loiyóre zeddúr becóm, alem loiyóre, e zibáye raite raibót tahajjudor nomaz fore, dine dinbór ruza raké de abed asé, íba loiyóre hóde eddúr becóm. Hondilla? إن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر عند سائر الكواكب. Ó mor sahabaye keram ókkol, alemor fozilot abedorottún hoddúr hoi farone? Hóde tuáñrare mesal diyóre dahái didde, tuáñra soóya. 14 dinna san zettór mazé ule, e thaim yíanor mazé Allah Robbul Alamine tarare beggúlla tuli de. 14 dinna san ulile asmanor tara ín 3 bosór, 1 bosóre 360 din, fottí din tara ín ule. Ete añdáror mazé hoggúa thíya nekíbo hon lage tara. Honikka goni di faribó né? Nofaribó. Ín fottí din ule. Allar nobi formadde 14 dinna sanor din san zettór mazé ule, thaim yíanor mazé tuáñra soóde, ére asmanor mazé tara uille din tara dahá zar né? Hóde nozar. Hóde uggúa alemor fozilot abed zedún duniyair mazé asé, hóde ín beggúnottún 14 dinna sanor fozilot zendilla tararottú bicí, hóde ar uggúa alemor fozilot endilla bicí. Endilla bicí. Añára buzí de, endilla no. Aziya yíanolla aññí uggúa giya goríyore saiyí de, nizor decór mazé fottí góttun uggúa uggúa nodilé yó, cótor mazé 50 óite 60% fuain modorosát hefzohánat rakító. Kintu solodde hálot ibát. Kemmór mazé aiyóre yá 9 bosór guzoredde, Allar bonda ókkole cótor mazé 70% duniyar ikká diyé, 30% goríyore, bólke 30 zon óto no, ek mahállattún, ek farattún, 20wá, 10wá, endilla modorosár mazé diyé de. Endilla modorosát diyé de. Kiyá? Añára alomoré ínsar nozore sair. Alomoré ínsar nozore sai. Onorár eçé yá mojlis ibár mazé yá, añárar mahállattú tin din aiccé de, ancto 10 zon asé. Aziya boyan goríbolla huzur dawot diyé de homor mazé, asórottú óite añár nana Mouloi Abdul Hálek hothó thúni talan diyé uwá. Óra no giyé de. Mouloi Sulaiman boyan goitté aibó hoiyé de. Onorár mahallar manúic hozon aiccé? Sair zon óite fañs zon. Mogoribor fore uggúa amir sábe taalim goré de uwá. Otóba gosthór, mahallar gosthór din uggúa mogoribor boyan no goré. Íbar mazé zedún manúic dol, ulamaye keram ókkolor mojlisor mazé edún no. No kaór. Íba yá amir sábore durot alomoré no buzé. Amir sábore dur no buzé. Bout zagar mazé sai. Eçé ecár Nuwaz Córif ottór uggúa mocuwara goitté boiyé de eriya, zedún boiyé edún mojlisot no boiyé. Noká boiyé, añárar bútore yián aigiyói diya. Ulamaye keram ókkolore hínsa gorá. Ar noóile ó bázi ól, añárar góror mazé uggúa fua hábos óre hoódde, añáttu babaye ekkán hotá hoitó. Añár zindigir mazé Bormát táite aññí honódin no dekí de añáttu babaye Bangala thiañ 5000 gua thiañ joma goijjé bóle endilla aññí honi faijjum, aññí sóon gorí hoi faijjum de, aññí sugó no dekí. 5000 thiañ joma goijjé de endilla. Te añáttu babare honikka zodi hoilé, añáttu babaye hoitó de, duniyair mazé añáttun aró tuangor, duniya yíanor mazé honikka nái. Añáttun aró tuangor zodi honikkattú óito mone hoilé, hoóde manúic íbattún fañs só fua háfez bana foribó. Añára sair bái háfez así, ho bái? Ek kufuáñti sair bái así añára. Te añáttu babaye hoitó, añáttun aró tuangor uggúa manúic tuaitó mone hoilé, íbattún hozon háfez bana foribó? Fañs zon. Ó bázi ól, ze góror mazé uggúa háfeze Kuran banaiyé, ítarar mazé duniyair mazé yó kamiyab, akérator mazé yó kamiyab. Akérator mazé yó kamiyab. Aijja añára noóile soóna, ek bollokor mazé, 100tán górot, homor mazé 300 foijjonto fuain asé. 300. 300 fuaindóttun aññí efzahánar mazé, añárar mahallar mazé, uggúa añára beggúne nozor añára sai, efzahána moktobor mazé, modorasar mazé fuain hozon asé? Sukáre ere soóna. Nái. Ó bázi ól, aññí, añáttun uggúa fua. Endilla nái de, zibáye aññí moille zonazagán forai faribó. Ze fuawáye aññí moribár thaimor mazé súra Yasin no, daháttu boiyóre telawot goríbou, endilla uggúa fua añár góror mazé nái. Aññí duniyaittú zargói. Aññí duniyaittú zonor baade añár hísab kitab ki óibou? Honikka duniyaittú táite zane né? Nozane. Íba ére zai baade hoi faribó de íbar hálot hondilla óiye. Raitor ebbó tahajjudor nomaz, dina din bór ruza raikí, 62 silla háiti, fura zindigi tobligor mazé haçai félaiyí. Aññí zodi entekal ói zai goi, añár biccác eddúr de, aññí e goijjí de ebadot ín loiyére, añáttu kessú no lagibó, jonnotot zai faijjum. Añára buzí de endilla no né? Bayezid Bustani rahmatullahi alai, zibár átor mazé, uggúa mojlisor mazé, ekku fúañti 70,000 kafer musolman óiye. Uggúa mojlisot ekku fúañti hó házar? 70,000 kafer musolman óiye. Íba zettór mazé bóle duniyaittún entekal ói giyói, íbaré uggúa cágiri tuwai cópponor mazé deikké. Cópponor mazé zettór mazé deikké, íbaye, íbattú cágirite fusár lodde, "Huzur, Allah Rabbul Alamin tuáñre ki mamala goijjé, tuáñr ki mamala? Yehón tuáñr fáisala hondilla goijjé?" Eén hoiyére zettór mazé bóle cágirite fusár loiyé, cágiritore juab dedde, "Ó mor cágirit, aññí duniyair mazé 70,000 manúic kafer musolman banaiyí. Fura zindigi dini elomor mazé nizor zindigiré haçai félaiyí. Fura zindigi hádisor elomot taalim di diyóre, Kuranor elomot taalim di di zindigi haçai félaiyí. Fura zindigi bór Allah Rabbul Alaminor, Allah Rabbul Alamin maniyóre zindigi haçai félaiyí. Fura zindigi bór Allar nobire Allar nobi maniyóre zindigi haçai félaiyí. Zettór mazé aññí Rabbul Alaminor sámne zettór mazé mottún sual goijjé, ó Bayezid, aññí toré etún neemot donor baade, etún neemot donor baade yó aññí tottún hodún hók faidde, ér bútore hon hókkan tui añálla buliyóre ainnós more ekka goríyore hoó." Eén zettór mazé hoiyé bóle, Bayezid Bustani rahmatullahi Allar dorbaror mazé kessú dahái no farer. 70,000 kafer musolman banaiyé de ínoré dahái no farer. Nizor fura zindigi dini elomor mazé haçai félaiyé de ínoré dahái no farer. Nizor fura zindigi Kuran ar hádisor taalim dil de ínot haçai no farer, ín dahái no farer. Fura zindigir mazé ek ottó nomaz kaza no goré de ín dahái no farer. Fura zindigir mazé uggúa ruza kaza no goré de ín dahái no farer. Akérottú zaiyóre bóle hoódde, "Allah, aññí duniyaittú aibár cómot mazé kessú to dahái no farir. Aññí ekkán jinis toré dahái farir de yían óilde, ó Allah, aññí tor sáte cirik hoó de yían no gorí." Kiyóre no goró bóle? Cirikore no gorí. Toré Allah buli hoiyóre mani fura zindigi haçai félaiyí. Fura zindigir mazé tui baade ar uggúa Allah no mani. Fura zindigir mazé toré baade ar honíkkare sójida no gorí. Endilla goríyore fura zindigi haçai félaiyí de aññí. Ó Allah, mui touhid tán baade mui ar kessú no anom. Ar ki no anom bóle? Kessú no ané. Etúnor mazé Bayezid Bustani rahmatullahi alaihire Allah Rabbul Alamine dhak mare de, "Ó Bayezid, tui Allah buliyóre touhidor ainnós buli hoór, cirikore honódin tui cirik no gorós buli hoór. Aññí ekkán tottú sual gorír, more ekka gorí juab de." Ki? Ek din na tui bumi goijjíli de uá. E bumi gorónor baade tui zettór mazé bumi gorí baade manúic ókkole bumi kiyólla goijjó de hotágan fusár loiyé. Te miyanor mazé tui hoiyós de, mui dut háiyum de etolla fet hóraf óiye de. Ó Bayezid, tui zodi se añár sáte zodi cirik no goittí, tui zodi se añáre Allah buli hoi mani loti, duniyair mazé zin beggún zin ór, in beggún aññí Robbul Alomine gorí de hotágan mani loti, tui dudore kusorman banaiyóre bumi goijjós buli hoiyóre, tui ói mor kudurotir mazé ken cók goillí? Tui añár kudurot ken cók goillí? Duniyair mazé nofá sun nuksan di fare de aññí Robbul Alomin ekzon. Honikkaye nofá di no fare, honikkaye nuksan di no fare. Añí Robbul Alamin ekzone nofa di fari de, añí Robbul Alamin ekzone nuksan gorí fari de. Tui keéngoríyoré dude toré nuksan goijjós buli, nuksan goijjó buli hoói. Manúic ókkolóre hoiyós, tui thaim yíanor mazé mor sáñte círik nogorór néki? Sóiya. Zibáye nizor zindigir mazé 70,000 kafer musolman banaiyé, 70,000 kaferor bútore kiyamot aiyé foijjonto íbar nosolottún, 70,000 kaferor nosolottún kiyamot aiyé foijjonto musolman táibo né no táibo? Táibo de no né? E 70,000 musolman, iíne fura zindigir mazé zedún ebadot gorér, iín beggúnun Bayezid Bustani rahmatullahi alaihir amolnamar mazé yó fottí ekkán amol uçíbo. Endilla goríyoré duniyaittú zindigi hárai giyé de Bayezid. Aijja Bayezid zettót mazé Munkar Nokiror sualot mazé bazi giyói, íbaye bóle tunor mazé dunú sókor faní zari diyóre, "Dó Allah, añí buijjílam de, toóu zedún ebadot goijjí, beggún borbad gilé yó, tor sáñte círik no gorí de hotá yían añí toóu biccásor sáñte hoi faijjóm buli thaijjílam, tui toóu more yíanor mazé bazai félaiyós. Ó Allah, mottú daháiballa buli ore kessú nái, mottú daháiballa ar kessú nái." Aijja Arkanor musolman ól nizor zindigi hárai félaidde rasta gáta, nizor zindigire hárai félaidde duane duane, nizor zindigi hárai félaidde aiyómot sóori gorí gorí, nizor zindigi hárai félaidde brakot sóori gorí gorí. Honódin fañs ottó nomás kozo óizer goi de hóbor nái. Ze nomásolla Allar nobi formadde, "من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر." Ó mor ummot ól, ze honó uggwá añár ummote zani fúniyóre nomásore koza gorí félaibo, óde manúic íbaye kufuri guná goijjé. Manúic íbaye kiyór guná goijjé bóle? Kufurir mani hoó dhélla asé. Ek lomboror mazé kufurir mani óilde kafer ói zagói. Dui lomboror mazé kufurir mani óilde naforman. Hozorot Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullahi alaihi íbaye formadde, Allar nobiye zibá "فقد كفر" lofzo hoiyé, óde íbattún murad ze maincé nomásore koza gorí félaibo, zani fúniyóre nomásore koza gorédde manúic íba óde kafer ói giyói. Íbare honódin moredde óile íbare dúa no foribó, íbare koboror hoór diya no foribó, íbare zonaza hozan loi zaiyóre zonaza fora no foribó, íbare musolmanor koborot loi zaiyóre, ó bazi ól, uttor cítani goríyóre íbare koborot diya no foribó. Hone hoódde? Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullahi alaihi íbaye aró tofsiror mazé lekédde, duniyair mazé manúic ókkol musibotot foille nomás no foré. Manúic ókkol musibotot foille nomás no foré. Ó Allar bonda ól, tuáñra duniyair mazé musibot, musibot, musibot. Morot fuaindólla buli ore beggúnottún aró boro musibot óilde, doriyar mazé buth ekkán dhufi giyói, e dhufi giyói de doriyat, e buthor manúic ín doriyar mazé dhufer, ekbar goire mariyóre óitu ór mikká tuler, abbar goire mariyóre mikká lamar. Ar thaim yíanor mazé zodi e manúic íne nomás fora foribó de hotá yían zane, íbattún húñc asé de óile, akol asé de óile, thaim yíanor mazé manúic íbaye zodi nomásore fori no de óile, óde manúic íba kafer ói zaiboi. Manúic íba ki ói zaiboi bóle? Kafer ói zaiboi. Ar ze honó uggwá maiyafualla musibot, musibot. Óde maiyafua íbar musibot óilde góror mazé, bacca halas óibar thaim óilde duniyair mazé beci boro musibot. Bazu bazu maiyafuain asé de hospitalor mazé zai, nizor fua háyate rakíyore nizor foran nan de félaiye. Bazu bazu maiyafuain asé de nizor fuare yó fúañti, koboror mazé fúañti loi zaiyore nizor jan nan de féler. Endilla musibotor thaim, endilla musibotor thaim. Ar ze thaimor mazé maiyafuattún zettót mazé nomás fura zagói, ettót mazé ata azor górot zedún murubbi ókkol asé, hala hoile hala, bu hoile bu, sasi hoile sasi, dadi hoile dadi, fottí ekzonor hañsé zaiyóre dua sa do sasi. Attún ibá ahéri mac, ibár mazé bacca halas óibar thaim, ar thaim yián óilde moutottún aró beci. Ó hala, ó sasi, Allah ekka goríyore dua goijjó de, bacca uwá zene aramiyotor sáte ekka goríyore halas ói zagói. Éilla beggúne dua saá né no saá? Saá de né? Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullahi alaihi formadde, óde maiyafua íbattú zettót mazé bacca hálas óibar thaim óiye, bacca hálas óiye de, gaa mazé dók táigiyoi, gaattú bair óiye de ar dók. Gaa mazé dók asé, gaattú bair óiye de dók. E thaim yiánor mazé maiyafua íbattú zodi húñc asé de óile, maiyafua íbattún akol asé de óile, óde maiyafua íbattún nomazoré fori diya foribo. Ar zodi se no fore de óile, manúic íba kafer ói zaiboi. Maiyafua íba ki ói zaiboi bóle? Kafer ói zaiboi. Endilla musibotor mazé nomazoré zodi adai no gore de óile, íbare musolmanor somazor mazé raká no zaibo. Íbare morile dua no zaibo. Íbare morile koboror hór diya no foribo. Íbare jonaza hólat loi zaiyóre nomazoré fora no foribo. Íbare loi zaiyóre musolmanor koboror mazé uttor cítani goríyore dofon gora no foribo. Aijja endilla nomazoré cótor mazé hozone forer fán lager? Hozone forer? Dui lomborot, Bayezid Bostami rahmatullahi alaihi, íba alem accíl né awam accíl? Íba muhaddes. Zibar hotár boyan loiyóre manúic 70,000 kafer musolman óiye de, eto boro uggwá alem. Íba zodi koboror mazé bazi giyói de óile, añára nomaz no forí de íba uggwá hotá, arekkán hotá. Añára mani de íba hon? Añárar imam honnúa? Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi hádis íbare dui tofsir goijjé, hó tofsir? Ek lomboror mazé óilde, hóde honó uggwá manúic nomazoré koza gorédde, íbaye hoói fare. Nomazor thaim óiye, azan diyé, nomaz foitto za foribó. Kintu íbaye honó haze hamme nomaz foitto zai no fare. Nomaz foitto ki gorí no fare? Zai no fare. Hóde manúic íba kafer no óibo, manúic íba fasek óibo. Manúic íba ki óibo? Fasek. Fasek hóde ó maincóre zaráre córiyotor honó hamor mazé luwa no za. Córiyotor honó hamot luwa no zaibo. Bisaror mazé ítarar fáisala luwa no zaibo. Gobár mazé ítarar gobá luwa no zaibo. Yáto eçé bou hangara dibar somot mazé obazi daitere búddul baijjá de, moloi sábore honó boitta duggó cúkke, mahallar manúic, eddúror mazé zindigi goródde óile, kafiri zindigi, zenar zindigi be hon moloi uwá aiyé né, yá baade zodi ikká de ikká bilbilé sailé duggó nomaz forer manúic nái. Beggún, ítattú zodi fusár loi nomaz hoñtté foijjó cúru, hóde beça ruzar idor din, ek din foijjílam ni, abbar cúkkubar din uggúa foitto gílam. Íin kiyór nomaz foijjós? Hódin aññí mone fari mone mone buijjí de í din uggúa fójoror nomaz beldigot foró buli thaijjí. Íte hoóito no fare kiyór nomaz foijjí. Endilla kintu háttú loi bouwa ham gorí félaiye. Ela bouwe tin dinor din dóri ore foila cúrur mazé uçíre hoódde, tuáñr fua age tuáñr accíl de, ya tuáñr nái, bout thiañ di kini loiyí de, ya fattarazi no gorí, tor din tottú gorí há foribó, añáro de tottú aní hábai diya foribó. Ela fuaré zodi buzáile, fuaye de óne dur, oba de baf haré hoó, ma haré hoó, ítin kessú de no sine, ítin kessú sinte buli ore eilla manúic loi ore bou ham goittó né, gom mikká gom loi no, hoó zon mahallar amir sáb no loito né, bou ham gorí faicco. Córiyotor honó hamor mazé fasekore luwa no zaibo. Luwa no zaibo. Dui lomboror mazé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi formadde, hóde manúic íbattún ekkán erada endilla táka foribó de, manúic íba nomazore keéngorí dibo? Fori dibo. Yehón no forer, sámne zai fori dibo. Eçé ekkán hotá asé de, Allama Acraf Ali Thanwi sáb rahmatullahi alaihi formadde, hóde ze honó uggúa manúic nomazore kaza gorí félai, nomazore ki gorí félai? Kaza gorí félaiye, fottí ekkán guná goijjé de, hodún guná asé. Goríle guná óibo de, zeilla zena goríle guná óibo, suri goríle guná óibo, dhati goríle guná óibo. Ar hodún guná asé de, no goríle guná. Ar hodún guná asé de, no goríle guná. Yar mani, nomaz no foille guná, zakat no dile guná, ruza no dóille guná. Endilla hodún guná nái? Eçé bútore zedún guná asé, eçé bútore nomaz no fora ziyán guná asé, yá, hóde yíanor nomaz no fora yían kobira guná. Kobira guná Allar dorbaror mazé touba goille maf ói zagói. Kobira guná Allar dorbaror mazé touba goille ki ói zagói? Maf ói zagói. Kintu hoóde ze honó uggwá maincé nomazoré koza goríyore nomaz ín koza fori no de. Nomaz koza goijjé, fura háyator mazé nomaz ín koza fori no de. Íba zodi ze cúde Allar dorbaror mazé ki saiyé de? Guná maf saiyé de, nomazoré koza goijjé de etolla. Allah Robbul Alamin manúic íbaye ze nomaz san koza goijjé, yíanor ziyán kobira guná óiye, Allah Robbul Alamin yíanoré maf no goríbo, honnánore maf goríbo de. Íbaye nomaz yían no foré de yíanoré, muúntu 10 bosór baade, 20 bosór baade, otóba 10 din baade fori diyé, ere mazé ekkán íbaye cómore, thaimor uore no foré de ekkán kobira guná no, ziyánore añárar amir sáb tará, ze honó uggwá manúic, e ottó nomazoré zani fúni koza goijjé de óile, íbattún ho bosór? 2 kuthi 88 lak bosór jahannamot zola foribó hoódde, yían óilde koza goillé. Yían ki hoilé? Koza hoóde zibáye muúntu zaiyóre fori diyé. Íbattú zola foribó de. E yíanottú basibálla touba gorédde óile, Allah taala íbar toubare maf goríbo de. Zodi cé íbaye nomazoré kumatta no foriyóre, cúde Allar dorbarot touba saiyóre duniyaittú giyé, hoóde manúic íbattún nomaz no foré de ínor beggúnor hoza kiyamotor maçor mazé diya foribó. Yían honódin Allah maf no goríbo. Acraf Ali Thanvi sáb rahmatullah alai, onora eçé zibáya bissi zobor no foré bállaya, ebbe nisor kitab, bissi zoboror mazé asé. Eçé uggwá Din Ki Baatein hoiyóre uggwá Acraf Ali Thanvi sáb rahmatullah alai uggwá kitab asé, íbar mazé meliyóre saiyó. Dui lombor, íba fasekor hotá yá, zibáye nomazoré ki goré? Koza gorí de, muúntu zaiyóre ki gorí dibo? Fori dibo. Ar uggwá hoódde Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai, hoóde ze manúiccúaye nomaz yían fora foribó de yían uddú no zane. Nomaz yían fora foribó de yían uddú no zane. Nomaz yían baiththá hotá foroz de yían no zane. Hoóde íbaye nomaz no foré. Nomaz no foré de no foré, nomaz yían fora foré de yían uddú no zane. Hoóde manúic íba kafer ói zaibi. Manúic íba ki ói zaibi? Kafer ói zaibi. Ó bazi ól, añí ebbar añárar eçe falla ken idda, ek bosór idda, ruzar idda. Fójoror nomazor, ecáror nomaz fori baade añáre fua uggwáye hoódde hoicca fua. Ítalla yá baade silla íba háçile bóle bou aníbo de. Ó urottú thiyale silla taiccé dite. Íte muúntu baade 3 din baade zaibi. Íte añáre hoódde, "Huzur, azi eggúa nomaz foribo hoódde Idor dina. Dui rakát. Íba zodi fori dile íba to age honódin no fori. Íba age honódin no fori. Íba zodi aziya fori dile, tóile íba fójoror nomaz eçe loi zai foredde falla kúci goríyore, hoódde aziya tóile fójorottú tuça no foribo. Ek kuañtar mazé Idor nomaz foribálla uiththón diri." Íte fójoror nomaz yíanoré foroz de yían buijjé né? No buzé? Fójoror nomaz fora foribó de yían no buzér. Endilla bazi ól, mahallar mazé hozon aní gasé fán lager. Hozon aní gasé fán lager. Te ze Bayezid Bustani rahmatullahi alai nizor zindigir mazé edún edún muhaddes banaiyé, edún kaferoré musolman banaiyé, íbaye nomazoré koza no goré de no goré, foijjé din gollot foijjé né hono? Gollot foijjé né? No foré. Íba ettór muhaddese nomazoré gollot foribó né? Toi fura zindigir nomazoré enguriyóre fori zonor baade íba zodi bazi giyé de óile, ó Arkanor musolman ól, azi añára ek lomboror mazé nomaz koza gorí di tará, samne zaiyóre fori diri, añí nomaz yían fori dibálla. Ó bazi ól, duniyair mazé uggúa aiyónor sistem asé, bodda agottú óiye, maijja mazottú óiye, kuilla yar baade óiye, dudu sair lomborot óiye, agottú bafma asé, yar agottú dada dadi asé. Ó bazi ól, duniya yíanor mazé aibar cómot mazé siriyal asé de, zaibar cómot mazé honikkaye bodda agottú hísabe agottú zaibo, maijja mazottú hísabe mazottú zaibo, kuilla fisottú hísabe kuilla fisottú zaibo. En hoiyóre siriyal mozin zadde, hono zagar mazé asé né? Asé né? Nai. Zodi se no táke tóile añí nomaz yían koza gorír. Nomaz yíanoré añí, ó bazi ól, aziya no forir, hailla fori diyum buli ói koza gorí felair. Allah no gorók, ratiya zodi mori zargói de óile, añí nomaz yían fori no diyóre, Allar dorbaror mazé touba saile maf no de óile, ó Arkanor musolman ól, añára Ar ziyán nomazoré enguriyóre koza gorí felaidde, añárar duniyaittú zaile hon halot óibo? Keén óibo hon lager? Hóde huzur, ín de agor zomanar gín. Ítara morile hoboror mazé hísab kitab goríbo de, añára morile hísab kitab nogoríbo. Hé né? Ó bázin, añárar hotá bad do. Eçé goruye zodi se gai gorure lahaggúa mariyóre zodi se ekka beha gorí félaiye de óile, aile kiyamotor maçor mazé gai goru, bolod goru dunuware tulibo. Gai gorur zagar mazé bolod gorure di, bolod gorur zagar mazé gai gorure di, gai gorure lahaggúa mari uitar gán cíng báñgi di bade toi ítarare meçir mazé loi zai dibo de. Ítarar hísab kitab uddú goríbo hoitó saidde. Te añárar gín keéne nogoríbo buli buzí? Ek lombor mazé ó bázi ól, nomaz yián Allar bicí boro ebadot. Ar ekkán aiyóre ó bázi ól, añára zar zar bodotte toi buzí de. Aññí mouloittún aró bála, aññí bicí mosola zani, aññí bicí eén zani, bicí oón zani, añáttu ká abbar mouloir waz fúna forer, añáttu ká zaiyóre mahfilot buwá forer, añáttu beggúlun aiyé de no né. Aññí ekkán onoráttu baiththá gorí mosola fusár loi. Nomaz tin raháitta, sair raháitta. Dui rahát fore uggúa boiyóre tocahhud hoiyóre noforé. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Ibáre abduhu wa rasuluhu. Eddúr foriyóre ki gorá foré? Tíya foré. Imam sáfe bicí hoi faribó né, añára bicí hoi faijjum? Imam sáfe bicí hoi faribó. Kiyá? Imam sáf alem de tolla. Téle añáráttu bazur bazur thaimor mazé ó bázi abduhu wa rasuluhu hotá bad do. Assalamu alaina hoidde tonor mazé imam sáf tíya zagói. Zagói né no zagói? Te salam man firai motto tíyaiyóre hoódde, imam sáf ekka tuñí nomaz dua foró buliyóre, tuáñttú zai mone hoó forai faribá né ki? Kiyá? Añáráttu assalamu alaina hoite hoite tuñí tíyai zogói. Añáráttu no ibá wajib adai gorá no foribó né? Abduhu wa rasuluhu hoibán tuáñttú buwá no foribó né? Te imam sáf hoódde añáttu to foijjó giyói. Te tuñí foró fán boi táitam né? Toi imam sáfore hoódde, hoódde tuáñttú ni iín eçé foijjó óiye, muúntu durud córif asé de no né, íba hoddúr fori no fare né? Haré hoódde? Imam sáfore, tuñí ikká hoddúr foitté foitté añáttu abduhu wa rasuluhu no hoibó né? Ó bázi ól, ze honó uggúa maincé dui raháitta nomaz zibá mazé tocahhud fora foré, íbar mazé zodi se lambar hotá bad do, Allahumma solli ala Muhammad, eddur zodi hoiyé de óile manúic íbattú sujud diya foribó, ar noóile nomaz abbar fori diya foribó. Hono imam sáfore zaiyóre durud córif foitté hoódde eçé. Tor gín borbad de borbad, ata afisóttu foredde beggúlon dóngco gorí. Íine buzó de aññí alemottún ar bicí barik. Yá hoói diyum buijjó né onora? Abduhu wa rasuluhu hoiyóre tíyai zagói foredde ziyánor mazé tíyonnan wajib. Yá mazé Allahumma solli ala Muhammad zodi foijjó de óile, tuáñttú nomaz yíanor mazé sujud diya foribó, ar noóile nomaz yían abbar fori diya foribó. Yían añárar Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihir nozdik. Añárar imam sáb ibáre no mani de, utarar gín bad do. Dui nombor, arekkán mosola. Imam sábe rukut giyói. Imam sábe hoçé giyói? Aññí uánttu duarottú aiccí wá. Ebela duarottún aiyóre niyot baindó saidde théng ekkán age fisé. Niyot bañdí diya théng ekkán age fisé. Ebela imam sáb uri zaibou buli théng diniyan dola goitté goitté hoçé giyói? Rukut giyói. Át bañdí né? Át bañdí né? No bañdí. Yóhon arekkán hotá buzó sai, rukut zaibar somot uggúa Allahu Akbar fora foré. Nomazor niyot bañdibar somot uggúa Allahu Akbar fora foré. Ibálo ubálo becom asé né? Dunú Allahu Akbar no né? Dunú Allahu Akbar no né? Te becom goi to. Rukut zaibo de ibá Allahu Akbar. Cúruttú niyot bañdíbo de ibá Allahu Akbar. Tóile dunú ek dhoilla ói né no? Dunú ek dhoilla ói né no? Dunú ek dhoilla ói né? Ek dhoilla. Zibá rukut zaibálla Allahu Akbar óibo ibá óilde sunnot. Zibá cúruttú niyot bañdíbálla Allahu Akbar óibo ibá foroz. Tó tuñí ar imam sábe rukut zargói de, yíanolla duri aiyóre niyot bañdí dóro né ki no? Ruku ibálla otto ibálla. Tó tuñí Allahu Akbar foijjó de ibá rukulla foijjó né tokbire tahrimalla foijjó? Rukulla foijjó né tokbire tahrimalla foijjó? Sai hoó sai. Rukulla zodi foijjó de óile manúic ibá nuan no óibo, kiyá ibá tó foroz faa no za. Foroz faa no za. Beci saiye dahá za de. E durot duñri aiyére taraturi. Taraturi hoódde engori átiyar no bade. E durot mazé oçé ek kuwattor mazé añçu lamai de fele de Allahu Akbar ebbar hoi. Toi baázi ól, añárar nuwás iín kene bohón lager? Añára nuwás forídde iínor hotá hoiddé. Toi zibáye fura zindigir mazé hádisor taalim diyé, zibáye fura zindigir mazé Kuranor taalim diyé, zibáye fura zindigir mazé cúde dawotor hamot nizor zindigi añçai félaiyé, íba mootor fore Allar dorbaror mazé numas foijjé de ín dahái no fare de óile, ó baázi ól, añárar numas iín hondilla óibo hon lager? Hondilla óibo hon lager? Añára beggúlone numas fori de eçé beci saiye sairgúa sura yad gorí. Oçé zaiyóre wa? Sillat zaiyóre, eçé howa sura yad gorí? Sairgúa, Tabbat yada, Kul huwallah, argúa cóñço wa, dhoóñr gúa, argúa cóñço wa. Kul huwal, kul iri. Bor kul odda cóñço kul. Eçé uggúa óilde sura Lahab, ar uggúa óilde Ekhelas, ar uggúa óilde Folok, ar uggúa Nas. Asól nam óilde ín. Ó baázi ól, cóñço odda bor kiyólla hoódde eçé. Eçé bútore añára beci issá Kul huwallah ore beci fori. Fori né no fori? Kul huwallah ibár mazé cúruttún age. Kul zibá hoór, kof zibá matera. Ibár mazé Arabir mazé kaf asé de duwá, howá, duwá. Uggúa óilde cóñço kaf ar uggúa bor kaf. Bor kaf hoóde ibáre dhoóñr goríyore galore meli fara foré, kul hoiyóre, cóñço uáre kul hoiyóre fara foré. Yehón kul hoódde lofzó ibár mazé cóñço kaf di foillé ek maáni, bor kaf di foillé arek maáni. Bor kaf di zodi kul en hoilé, ibá amoror siga. Kul en hoilé tui hoó. Allah hoódde, ó nobi tui hoó. Hoó mani, tuáñr ummot ókkolore nosiyot goittá, yá badorgín. Cóñço kaf loiyóre zodi kul en hoilé mottor, ó nobi tui hoó. Hoó, hoó, hoó mani óilde, hána, uániya, ziín hái, iínor hotá hoiddé. Cóñço kaf loi foillé hoón, bor kaf loi hoilé hoón. Ebela aiyó, añára foridde ibá ki cóñço kul loi forir, cóñço kaf loi forir, náki bor kaf loi forir? Ze honikka zodi ibáre zodi cóñço dhoóñr forok no gorí, ó baázi niyot goríyore, 10 zonor ze goti, moró e goti, imam sábe zendilla, muiyó endilla, en hoiyóre zodi se imam sábe foribar somot ekka cóñço mikká forir fán laggél, aññí yó imam sábe foijjé de endilla, otóba imam sábottún atikka honó uggúa forir no faiyé, foredde ibáye cóñço kaf né bor kaf hoi no fare, íbattún cóndo mikká óiyore, íbaye mukiya de atikka ebbar kul foijjé de yían loiyóre tuñí zodi íbaye hoiyé de endilla gorí, aññí hoiyúm en hoiyóre zodi ó baázi hoi felos, kul hoiyós moto ki hoiyé de hobar né? Yar baade hoódde, huwallahu ahad. Allah ekzonore hábi de, ar honíkkare no hábi. Mani óiye de ki? Allah ekzonore hábi de. Toi yián nuwás san óibo né ar? Añárattún ó baázi ól iínoré, nizor fuaindóre, nize, iín ulamaye keram ókkolor giyan mazé aiyóre, añára ulama, uggúa mahallar mazé asé de ibá, añárar bútore zedún awam ókkol asé, ér bútore zettottor fissá óibou, íbattú zodi elóm nái de óile, alomor uggúa oolor matainnar dó fuani no faribó. Íba zendilla óibou. Onora beggúnune, añár nana Moulana Abdul Halekore, ebbe beggúnune hóraf hoó. Íba mori giyói. Ebbe beggúnle hóraf diri. Moulana Abdul Halek sáb, onorar mahallar manúic beggúnle hóraf. Mori giyói. Mori zaigói baade, tuáñttú zodi fusár lo, tuáñra bollokor mazé uggúa manúic moijjé bóle, honnúa? Eén hoilé mottor, añára mosóitor mazé imam sáb uggúa accíl de Moloi Abdul Halek. Hoibar somot keén hoiyó? Moloi Abdul Halek. Zettót mazé bóle Allar bonda ókkol, zettót mazé duniyaittún zagói, elai íbar ruú loibálla bóliyóre dui dóronor fírista aiyé. Ho dóronor? Dui dóronor fírista aiyé. Uggúa óiye de jahannamor ér aáttun aibó, ar uggúa jonnotor ér aáttun aibó. Ítare Allattú fusár loibó. Ó Allah, tor bonda ibá duniyaittú furai giyói. Ibár ruú yián loi zaibálla añára bútore hontará zaibó? Ki jonnoti ola zaibó, naki jahannami ola zaibó? Allar nozdik manúic íba hóraf. Allar nozdik manúic íba hóraf. Íba e 24 gónta Allar naformani goijjé. Allaró faisala de, íbar amolnamar mazé saik gorí saá de, íbattú guná bicí suwab hom. Ebela manúic ókkol zettór mazé bolloke bolloke, folana buzurgua mori giyói, folana buzurgua entekal óiye, folana mosóidor mazé elan gorédde, folana buzurgor jonaza endilla óibo. En hoiyóre zettór mazé elan goré, Allah Rabbul Alamin Allar bonda ókkolore kiyá nozor diyóre bóle Allah Rabbul Alamine sai táke. Zettór mazé Allar bonda ókkole dhak mare, "Ó Allar bonda ókkol, añárar mosóidor imam sáb Moulana Abdul Halek sáb entekal óiye," hoódde íba, íbar zettór mazé fottí ekzone hotá hoór, Allah Rabbul Alamin e manúic inor hotá fúniyóre bóle Allaró fírista ókkolore dhak maribó de, "Ó mor fírista ókkol, tuáñra ekká goríyóre duniyair uzu nozor do, duniyair mazé añár bonda ókkole manúic íbare ki hoór, yían ekká soó." Ebela zettór mazé bóle fírista ókkole saibó, fírista ókkole Allaré hoibó de, "Ó Allah, aziya e tor bonda zibá entekal óiye, íbare to manúic ókkole folana huzur moijjé bóli hoór, íbare to alem bóli hoiyóre dhaker." Ebela en zettór mazé hoibó bóle Allah Rabbul Alamine dhak maribó de, "Ó fírista ókkol, añár bonda ókkole zare alem bóli hoiyóre dhaker, añár bonda ókkole zare alem bóli hoi guman gorér, íba añí Allar nozdik zodi bodkar óiliyo, íba zodi gunagar óiliyo, añí Allar, añár bonda ókkole guman goijjé de, e guman mozin, añí añár bondare faisala goríyóre tare alemor dorozar mazé tuli dilam. Zo, tuáñra jonnoti ókkole zaiyóre íbar ruúgan anógoi, íbare añí alemor tobka zendilla, endilla tobka di, íbare añí jonnotor mazé zaga gorí dilam." Alhamdulillah, alhamdulillah. Ó bazi ókkol, íba zendilla hóraf óibo goi, íba añárattún aró bout behétor, bout behétor. Uggúa alemoré, ó bazi, gail diyé de no, agor agor zobanor uggúa poikamboré gail dile ze guná, uggúa alemoré gail dile ettún aró edún borabor guná. Borabor e guná. Kiyá? Allar nobi formadde, "Al ulamau ummati ka ambiyai bani Israil." E añár ummotor ulamaye keram ókkol zara asé, ítara óilde Boni Israilor ze poikambor ókkol asé, hoóde borabor ítarar dóil. Borabor ítarar dóil. Aziya en ulamaye keram ókkolor, ó bazi ókkol, añára enguriyóre insa gorí de, enguriyóre tarár hotá fúnibálla no sai de, añáttun houwan mosola añáttun zindigir mazé asé de. Ó bazi ókkol, e sillar hotá bad do, manúic tin zon bóle ebbar cítkalla zaiyóre rasta báiyore áñçi zadde eçe, hoddúr zaiyóre doriya ekká muntu fori giyé. Ki muntu foijjé de? Doriya yían fara no forer ebela? Ebela ítara bútore uggúa silla háitte de manúic asé. Íbaye hoódde, "Ó báiyain, aziya zettór mazé binna fozorot bair óilam, bout zone gusól tusól no goró de tákibo, honíkkattú zodi se foroz gusól, wajib gusól goríbar tákile, yían de kuañttar mazé gorí félo." Keén hoiyé de buijjó né? Honíkka zodi wajibi gusól goríbar tákile, yían de kuañttar mazé gusól goríyore zo. En zettór mazé hoiyé, ar zon tin silla, ar zone hoódde, "Uçá, endilla uçá gusól goille óibo né ki?" No zane de íbaye hoódde ri. E dunor mazé tin silla háitte de íbaye hoódde, "Fúrar de no óibo eçé gusól goille." Kiyá? Hoódde, "Añí tin silla háçiyóre gusólor foroz sóbani in zani to." Ho silla háçi? Tin silla háçiyóre gusólor foroz sódde saiyó ya. Hoódde ki ki? Ek lombor mazé óilde mousum hísabe ekkán foroz. Gusólor foroz tinnán, mousum hísabe hoón bóle? Ekkán foroz. Hálot hísabe ekkán foroz. Mousum hísabe ekkán foroz, hálot hísabe ekkán foroz, sob somoi ekkán foroz. Hoódde ki ki? Mousum hísabe ki hoó sai? Hoódde mousum hísabe, hoódde cítkale gorom faní, gorom hale thánda faní, yían foroz gusól goríballa. Cítkale gorom faní, gorom hale thánda faní, yían foroz. Hálot hísafe ká, hóde zodi se honó ekkán gusólhánar mazé zodi se gusól gorí faredde óile, hóde e ottór mazé lungi foroz, lungi foroz no. Gusólhána zodi se tuñí zodi uidda, zodi se gusól goródde óile, éçe tuáñlla bóli óre lungi foroz. Yían hálot hísafe. Zodi se hóde yían mazé honó ekkán gusólhánat zodi se gusól goródde óile, yían foroz, yían bad. Lungi yían foroz no laibo, tuñí kúli óre dí félai faribá. Tóile yían hálot hísafe foroz. Tar ekkán sokcom foroz, hóde tuñí gusól sol gorí óre, tuáñr gaa biza táite hoor fidi no faribá hísafe, hoor bizi zaibo hísafe, tuáñlla bóli óre sokcom ekkán foroz óilde, yían óilde toila gán foroz. Hotá buijjó né? Tinnán foroz ki ki hoiyé? Ó bázi ól, añára eddur mosala cíki óre aiccí diya. Tin silla háçi, bosór silla háçi óre aiyóre, añára zodi sei ekkán zuitor mosala zodi se honikka zodi se fusár loilo mottor, eddur mazé dat gutóni lage. Allah pake añára beggúnore elómore kodor goríballa, ulamaye keram ókkolore kodor goríballa Allah pake beggúnore toufik ata formok.